Жәларбжьаратәи акаҳуа фестиваль «Акаҳуа цәқәырԥа» еиҿкаауп раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны. Апроект еиҿнакааит Аԥсны акоманда. Афестиваль ашҟа имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Зегь раԥхьаӡа иргылан ари ныҳәоуп. Ҳара аиҿкааҩцәа, Аԥсны акоманда, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа, иара убас Урыстәылатәи ҳколлегацәа, апродиусерцәа рцентр «Интеграциа», ҳамчала иаҳҭахын абас еиԥш иҟоу аныҳәа аиҿкаара. Ари акаҳуа бзиа избо, акаҳуа зыршуа, акаҳуа зӡуа, иара убас еиуеиԥшым акаҳуақәа атәылақәа рҟынтәи Аԥсныҟа иаазго. Шәара ижәдыруеит, Аԥсны акаҳуа бзиа избо жәларуп, убри аҟынтәи акаҳуа культурагьы ҳамазароуп. Уи ашьақәгылара иаҿуп. Убри иаҵоу аԥҟарақәа, иаҵоу апринципқәа, иаҵоу аҵасқәа раартра, раарԥшра, даҽа ҩаӡарак ахь ашьҭыхра, абриоуп хықәкыс иҳамоу ганкахьала. Даҽа ганкахьала шәара ижәбарҭоуп, ирлас-ирласны акаҳуажәырҭа ҿыцқәа ааҳартуеит, абариста убра аус зуа, инеиуа, убарҭгьы рдырра, рԥышәа ҳаракызар ҳҭахуп. Арахь ааԥхьара рыман акаҳуа аҭыжьра знапалаку анаплакыҩцәа, иахьа дара ирыман алшара раалыҵ цәырыргартә. Иахьа ҳара иҳамоуп алшара абра Аҟәа ақалақь аҿы ацәыргақәҵақәа амш аҿы ҳара акаҳуа цәыраҳгеит иахьа. Ҳара уажәы алшара ҳамоуп Бразилиантәи арыцқәа ааганы, Аԥсны иӡны, илаганы, аԥсуаа абра ишаҳжәо еиԥш еиқәыршәаны аҭира. Хымз ҵуеит аџьармыкьаҿы ицәыраҳгеижьҭеи ҳкаҳуа. Ҳауаажәлар даараӡа гәахәарыла адура ирыдыркылеит, даараӡа иргәаԥхоит. Иҭабуп идуӡӡан иахьатәи аус еиҿызкааз, ҳхала ҳаурхәыртә еиԥш алшара ҳазҭаз. Жәларбжьаратәи акаҳуа фест «Акаҳуа цәқәырԥа» ахьеиҿкааз аҭыԥ ашҟа имҩахыҵит атәыла ахада Бадра Гәынба ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Араҟа ицәыргаз акаҳуақәа ргьама рбеит. Куда я могу вот это убрать? Акаҳуа иазку жәларбжьаратәи афестиваль амҩаԥгара хықәкыс иамоуп акаҳуа акультура амҽхак арҭбаара, иамоу акәамаҵамарақәа раарԥшра. Ҳтәылаҟны уажәшьҭа зегьы рзы итрадицианы ишьақәгылоуп акаҳуа ажәра, еиҳагьы ахаҭабзиареи агьамеи иахәҭоу аҩаӡарахь анагара иашьҭоуп. Абри акаҳуа индустриаҿы Аԥсны аус зуа зықьҩыла убарҭ еидаҳкылар ҳҭахын. Ииашаны раԥхьаӡа акәны сынтәа, аха иаҳҭахуп ԥхьаҟа ҵаск аҳасабала иҵегьы ишьақәгыларц. Иахьа раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны еиҿкаау акаҳуа афестиваль хықәкыс иамаз қәҿиарала аарԥшра алшахеит. Аԥҵаҩцәа есышықәса уи амҩаԥгара ргәы иҭоуп. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.